Cu tluk cun a um lam pawngkam ah tin khin zuri sabah na rak ummi si. Nu le pa zong nih nu le na vei zong nih mithmai ṭha kan rak pe kho lo. Cu tluk in cun sik le taw rumro kan rak renhmi a si. Natein Bawipa cu a ṭha tuk hringhran le Malaysia va kai Malaysia kalnak in khin America ah va lan kho. A liamciami caan chungah nu piak kong van chim ta usih law Pa Uk nih a lak hran hlan ah hin mino te a si ko nain khan Hakha kan van um ka ah hin nau ah puak le nau puak bu tein khan nu rual sinah khan thlacam ah a hrel na rak hrelh bal lo thla te he rak cam ringring cu tluk in dirhmun i a rak dirmi cu a si. Cu te cun Bawipa nih lam a hruai hna. Nu biak thlacamnak seh cu pinah u le hmung zong nih fale caah mitthli tla an thla an cam lengmang le Pathian lamhruainak thawng tu chun ni caan ah cun ti bantukin chan uk nih in ti bantukin a um lai timi hi kan lungthli pel le man kan rak ruahmi a si lo nain Bawipa ca ṭha tukmi Pathian a si caah Pa uk zong tete hin Bawipa dawtnak a van thei le khika American ram zongah Bawipa lamhruainak thawng Khrihfabu hna ah Khrihfa upa rian hna van ṭuan kho. Cu pinah hiti te hin Bawipa dawtnak thawngin chun i an rianṭuanmi te cun chungkhur khar caah a si ve le zan tu ah hleipak in rian a ṭuan le cu buin cun atu ah hiti tein hin an chungkhar ah lawmhnak an neih ruangah Mualkai khualipi khatlei khatlei ti tein hmunkhat te ah Christmas lawmhnak caan ṭha an van kan tuah piakmi ka hmuh tikah hin kaa lawm tuk hringhran le tuchun ni caan ah hin lunglawmhnak mitthli a luang. Cucaah cun a chim ka van duhmi cu tuchun ni caan ah kan fale tete hi hika hmun ah ummi hna zong ka kip hmun kip ummi hna kan zoh tikah nu le pa ngaihchiattertu lung a kuaitertu innchungkhur khar ah buaibainak tappi lungthu ah belkheng a hlonh a dengmi hna le thlalangawng a cum a dengmi hna zong tampi nan um ve ko lai. Cucaah cun tuchun ni caan ah Pa Uk Chan Uk nih a liam ciami a tuanbia ka van chim bantukin khan nu le pa ngaihchiattertu nan si zongah hi bantukin Pa Uk nih Mualkai khua chungah ti bantukin lawmhnak bia hon chim i Christmas a tuah bantukin hin nan thinlung nan ruahnak kha thleng cang ve u law Bawipa dawtnak lei tu ah i mer ve u. Pathian thangṭhat in caan hmang ve cang u. Nu le pa ngaih a chiattertu vialte kha nu le pa lunglawmhtertu ah Bawipa nih in hmang hna seh law hmailei caan ah cu ram kauhnak ding caah rian tampi ṭuan ve hram u timi te kha nan sinah van chim ka duh. Cucun cu lawng si loin tuchun ni caan ah Mualkai khuachung ka hung phak tikah kan phanh lonak caan a saupi le mino tete cu pakhat hmanh kan thei hna lo. Hiti ka van in hmuh hna hin cu fa kha fa si lai timi te khi ka van in theih khawhmi hna kan an um le upa deuh lawng khi kan hmuh khawhmi hna si. Keimah santlaih lo ruang kan pal khawh lo bia hna si le ngaihthiam u law nan rianṭuan ning le nan cawlcangh ning kan hmuh tik nain ka lawm tuk hringhran. Rawl pek zongah hohmanh chambau lo tein nutung patung rianṭuan hau loin ngakchia mino tete nih zeipaoh kha nan van ṭuan dih le nan cawlcangh ning ka hmuh tik hin kaa lawm tuk hringhran. Mino a ṭhanchonak ah cun khua le ram zong a ṭhangcho ko lai. Cucaah ruahchannak nganpi ka nei. Hmailei caan zongah Bawipa nih lam in hruai hna seh, a thluachuah tangah in dorter hna seh law nan tuah tawnmi ṭhatlonak vialte kha kaltak in nunter nung u law lungkhat thinkhat tein nan upa te nan ṭhithruainak hna rian hon ṭuan lengmang ko u. Kan Khrihfabu ṭhanchonak ding cahan pakhat ṭuan lawng na za lo tiah hlaphuahtu pa ti bantukin khua le ram ṭhanchonak ca ding ah hin pakhat ka fel tuk ko hmanh sehlaw midang nih nan bawmh lo a si ahcun zeihmanh san a tlai lo san a tlai lo lai lo caah khan nan dihlak tein khan lungkhat thinkhat tein hon ṭuan u. Butlang zongah hon dir hlah u. Hiti bantuk tein pumhkhawmnak le zeidang zeidang zongah lungkhat thinkhat tein hong ṭhu dir u law hi pin lei belte ah bu dang cu pakhat hmanh hon i hon lutter ti hlah u. Hi a ummi vialte a za cang. Cu caan cu te cun dir khawh an i zuam u timi te kha nan sin te lawmh bia chim pah le te cun biachim ka duh ve ve mi phungchim ka duh ve mi si ka lawm tuk. Hiti kan umnak a sullam cu Pi Biak Hnem thlacamnak mitthli nih kan khuatlang kan Khrihfabu kha thlarau ramhring a khahter ko ti kha kan hmuh caah kan i lawm tuk ti kha a hmaisa van chim ka van duhmi kha si. Hi he pehtlai in cawn awk tlak a simi a nunning cu ni caan ah tuanbia tampi chim hau loin a tuahsernak a nunnak a langh tikah hin a nawl cawng cio hna usih ti kha ka saduhthah bia ka khatte van chim ta ka van duhmi ka si. Cun itutan ah Mualkai khua rual u pawl nih tlaktlai lo te santlai lo te si ko nain kanmah diremnak tal ah tiin lunglawmhnak lunglawmhnak lunglawmhpinak roca kan ṭial i cucu pek dingin Pu Chan Uk le Pi Biak Hnem te innchungkhar khar kha pek dingin kan duh kan in duh piak hna kan duh hna ti kha van chim kan van duhmi a si. E lunglawmhnak roca cu lunglawmhnak roca cu tihin kan ṭial ning a si. Mualkai rual u bu Mualkai Thantlang Township lunglawmhpinak roca Pu Chan Uk le Pi Biak Hnem chungkhar 2018 kum daihnak bawi daihnak bawi naute Jesuh chuahcam a sunglawi tukmi Merry Christmas sunglawi le hlunghlai tein nan kan donpiak caah kan thinlung dihlak in kan i lawm tuk. Cucaah mualkai rual u bu nih lunglawmhnak roca kan in pek hna. Christmas daihnak le lawmhnak nan cungah um ko seh. Rual u bu mualkai 2018 December ni 25 a latu ding le cohlangtu dingin zaangfahnak tein hringtu an pu Catapa Bawi Khrih min kan van sawm ta rih lai. Cu bia cu si ko kei cu. Lak lai lo te khi timhlamhmi te khi kan nei le Pu Sanuk te innchungkhar caah khan kha laksawng a cohlangtu ding ah khan Halkha lei in an pu kha kan van sawm lai le hika MCC chairman nih cu laksawng cu a van peknak caan si lai. Jesuh Khrih min in a petu a cohlangtu tu kan van sawm colh ko hna. Kan lawm tuk, kan lawm tuk. Tutum ah mino cung zong a tampi, kakhuai mino cung zong tampi lunglawmhnak kan ngei. Zanzan kan thanh bantukin cycle zong tawh kan tlaih piak u law kan ti. Tuisun zong ah cycle thawngpang zong um lo. Kan tlonlen ning kan cawlcangh ning aa dawh tuk hringhren ti kha ka hmun MC lei in chim lo a ṭha hrimhrim lo. Nan cungah mino cung zongah hei cian kan i lawm khun ti zong kha hika hmun kan van chim ṭhan. Thaizing Khan bel kheng a tlaumi um. Aw a tlau si lo. Keimah ka palh. Na i hlami kha a pek nan philh. Le private nih rawl putnak ah nan hmangmi bartan hrangkap nu bartan cute cu le a bel pum khakha nan i put sual rawl putnak ah na i put sual ve na i put hram sual na i put sual le a pek zong nan philh sual. Cucaah cun thil kan hlangmi paoh kha cu kanmah ta si lo caah a neitu kha pek a hau. Cucaah cun Mino nih kan timhtuahmi zei a hmete a si ah a lianpi si zongah laksawng kha cu lunglawmhnak in aa thawkmi si ko caah khan a hmet a ngan ruat loin mino nih kan tuahmi laksawng kha lak dingin Christmas a tuahtu innchungkhar hna laksawng la ding kan in sawm hna. Kan i lawm, kan i lawm taktak si. Kan ruah lo pi nih bantuk laksawng tuah ding zong hi kan thinlung a ruah zong kan ruat lo. I nan cungah lawmhnak tampi kan nei. Le hawi ka van rin hna le an van chim lengmang le an van chim thluh deuh lo lengmang an van bang lengmang le atu ah MCC lei kap in thawng an van thanhmi hna kong ah khan tlawmpal te si le a hram in ka van thawk ṭhan lai kha kong kha tlawmpal te. Hi Christmas tuahnak ah hin Mualkai khuapi nan dihlak nan cawlcang nan lung zong hi a tho tuk in kum dang kum dang hnakin nan lung zong hi a tho deuh. Cu nan lung a thawhnak zong cu kanmah chung nan kan dawt zong a si. Cun Pathian nan dawt zong si. Tukum Christmas cu kei ka hmuh ning ahcun kum dang he cun aa lo rua lo. Vai kan dihlak kan lung a tho. Pathian lei ah thazaang zong kan la dih rua tiah kei ka hmuh ning ahcun si le nan kan dawt caah si. Nan cungah kaa lawm tuk le nan cawlcangh ning ka zoh tik zongah kaa lawm tuk. A hram thawk in a dongh tiang zeizong te tlamtling tein nan kan simhlawm dih, nan tawlrel dih le atu a tangmi te pakhat an van chimhrelh deuhmi cun MCC lei kam in an van chimmi zong kha a van si deuh bak lomi te kha a donghnak a van si cang le thaizing cu umkheng ṭawl ni a si cang. Le zaangfahnak tein hna hnokmi le rian a ṭuanmi a rak kan bawmtu vialte le innpa chakthlang zong cucun a kan zaangfakmi nan dihlak zong nih rak kan chuah hnawh u law rak kan bawm rih u law ṭha tein rak kan sim hlawmpi u law hi rawl hring te khi hmun khat ah kan ei hna lai ti te kha thawngthanh ka van duhmi si. Kaa lawm tuk. Kha vawlei cung a si bantuk tein kan ṭah che, kan hnih che, kan thim che, kan ṭam che. Khakha vawlei cung cu kan lengke bantuk ah ril lengmang mi khual caan chungah a thu a dirmi ka si bantukin nihin ni ah Christmas lunglawmhnak hi tluk in kan kio kan aw zong pit dih dengmang in kan kio lio ah thaizing cu kan khuapi tein khan ṭah kha kan sawm hna i Thaichun hi lawlam kal kha an in thlauh hna lai, cun ṭhutpi zong kha an in sawm hna lai, lungdongh mi cu a si lo, kip khi a si. I rawl ei saling ah khan vakvaih kha an si caah um lomi tampi nan um. I innpa kha an in chimh hna, innpa nih chimh hlehmi zong nan um lai. Cucaah cun an kan pal ko nain rawl kan ei kal kan um kar a si timi kha rak philh lo tein rak um law Chuncung ka tu le tu hi cu keimah nih zing le anmah le keimah kan ceih te lai, an ngamh le an kal lai, an ngamh lo le kal lo khi te lai. Hi tong khi ngakchia si zong ah khin an um i question hi a fa. A zu a ri te lam ah rong tla la zu ding lio ka ka pa hi ka va thah dah hi na ti le zei ko am he ka ti le lam ah cu kan van el lengmang. Nu biak nih ra ko ra ko nang theu hi van ti le cu cu lam ah hong bok kon cawi le inn leng ah ka hong chia. Le kha kha bak in a rak i suah sorok mi minung a si. I Nihin ah hi tluk dirhmun i a van dirkhum te hna hi nan van thim bantuk in an nu thlacamnak thawng na si nan ti. A si hrimhrim ti kha kei zong nih ka zumh. I phungthluk an timi cu nu chia nih rualza phing, nu patha nih rualza pum an ti. Hi nu biak hi nu a nei ve, pa a nei ve, chuahnak khua nei ve. A si ko nain a pasal santlai lo, khatluk zuding hronlak a rak si lio kha a philh le nihin ni ah a khuazing ah Pathian bantuk tein a ṭang ah a pommi hi ka zoh tikah hin ka lawmh taktak khi a si, ka lawmh taktak khi a si. Hika zong i cah khawh si ko nain laksawng chuah le zeilo kha nangmah nih van tlem ko ka ti u law a fih tuk ve ko nain nanmah thawh thengtheng khi nan rak ngiah hna le Le Pathian phanhnak zong ka philhter dih. Le vei chuncung chuncung lei in doite pa le a hnak ruh ha vei keimah nih ka van record hrim hna solo sak dingin Jesuh Khrih min in ka van sawm hna. Kan khamtu Bawipa chuah cang, atu kan rong a phan ṭhan cang. Ar bangin kan lawm lai, nihin na chuak cang. Bethlehem a par ko kan ru, chumtual ah rong a par ve lo, tiin zai hla in hawi ṭha cang u si. Bethlehem khua chung Jorawl kuang chungah kan khamtu Bawipa nihin a chuak cang. Hi vawlei cungah daihnak um ko seh, zungzal in thangṭhat si ko seh. Na chuah cang kan phan ṭhan cang, kannih kan lung a thin chungah Bethlehem cawrun lawng maw rong a cam zungzal. Pingluan thla zeizat tiang he a cam lai kan lung chungah thil nih ong hin lai lo va Bawipa nia Bethlehem khua chung cawrawl kuang chung. ṭhan cang. Kannih kan lungthin chungah Bethlehem dawrun lawng maw rong a cam zungzal. Kumluan thla zeizat tiang me a cam lai kan lung chungah thil nih um hin lai lo van bawi faniang. Dawtmi vawleipi cu a hngilh lio ah Pathian nih dawtnak thlaici cu a rung tuh. Cu pangpar cu rawl kuang ah a chuak i dawtnak in vawlei damtertu par a si. Dawtnak in vawlei ah a hung parmi Khrih cu kan miphun le chungkhar damtertu zong a si. Thihnak zong a tei i a tho ṭhanmi Bawi a si. A fale nunnak thar kan ngeih ṭhan khawh nakhnga vawlei ah a kheumi van pangpar a si. Dawtnak in a khatmi bawi duhnung te cu vawlei mangbawi Herod nih lei phan ah kum thum tang ka ngakchia thi sen luanter maw? Bawi nunnem a pa van bawi ve hngal lo i dawtnak in vawlei ah a hung parmi Khrih cu kan miphun le chungkhar damtertu zong a si. Thihnak zong a tei i a tho ṭhanmi Bawi a si. A fale nunnak thar kan ngeih ṭhan khawh nakhnga vawlei ah a kheumi van pangpar a si. Bawipa nih sifak a cu seh. An thangṭhatmi le an biakmi kan Pathian, tuzan caan zongah na fale misual tete hna zong nangmah na min thangṭhat awkah minung hi vial ngakchia in upa tiang hika ah inn thiang chungah Bawipa khat tak tein kan hong chuah tikah hin maw thiangmi kan Pathian nangmah dawtnak thawng na si. Kanmah leikap ah kan thil ti khawhnak pakhat hmanh um lo na dawtnak na vel a thuk in a kau tuk hringhran caah tuzan caan zongah zumtu na fale dihlak nih Bawipa an thinlung dihlak an in zumhnak lawng si loin na sinin thluachuah an hmuhmi Bawipa kan Pathian sui chawva zong nangmah sinah an in pek cang. Piaktu cungah lunglawmhnak tampi ka nei. Le atu caan cu innchungkhar ca thlacam nak caan kha vong si lai le ka pica nih a cah mi kha ngai ka thiahmi zong nih khan a van theih ko zapi thla van cam khi ka van duh tuk khi hmual zong van nei khun tuk ko nain khin hen phone ṭhalo mi kan tampi le hi nu cu a thli te khi bantuk kil hna rak tlok hmangmi khin an um cu le zapi pawl nih khan hen phone ṭhalo mi kan rak tlai ti lo kha a thli te nan rak cam cio la amen kha aa lak lawh dih le kha ruangah khan thiahmi ka van neihnak khi si le innchungkhar caah sa Ngun Tum Lian nih tu caan ah thlacamnak a van neihpiaknak hna caan si ta rih lai. Bawipa kan Pathian kum 2000 le kum 18 Christmas caan sunglawi lunglawm thanuam tein a kan hmantertu na si caah na min thiang kan thangṭhat ko. Le vai thawngṭha nih chimtu nih von chim lai la vong dongh tikah khan ho hmanh lawi lo tein hika hin kanmah le kan ṭhutnak cio khan kan ṭhu colh hna lai. Kan i leng khawm hna lai, leng khawmh kan i sawm hna ti kha a van chim duh. Le. Tuzan cu MC voi ah nungak tlangval pawl sinin Pathian hladawh remh kan van ngeihnak caan si ta rih lai. Eden par hoi cia chuar ṭhan e an ti. Kan kan ti e kan lam ti lai kan pang par do kun cu. Sun ngai nem rau kuai lo khu zong hong cang u si. Dai le vawlei ral cang cia ram na bang bawi ka sung kun cu. Mikip nun ah lawmhnak par he hung kan leng law. Rizung a liam sempi unau nih cu e mitthlam an cuang. Chungkhat dingin Bethlehem par kan tlan lio kha. Ṭhenkhat cu e ram lian thawng in lennak phun le ma dang ruangah. Kawai cang hna ni sunglawi ah an tling ti lo. Kan tlan ti e kan lawm ti lai vanpang par dawh kun cu. Sun ngei nem ram phun lu khu zong hong cang u si. Van le vawlei ral cang cia ram na bang bawi ka sung kun cu. Mikip nun ah lawmhnak par he hung kan leng law. Tungva na chuak zeirel arfi mikip pathum na zuai tu aw. Ramdang a um serpi u le nau dawt ti hna. Bethlehem nu ram na maw man bawi semnak zaw in a e. Kan hruai cio thlarau mit in hmu kho ding in. Kan tan ti e kan lawm ti lai vanpang par dawh kun cu. Sun ngai hnem ram pawl lu khu zong hong cang u si. Van le vawlei ral a cang cia remnak bang bawi ka sung kan cu. Mikip nun ah lawmhnak par he hung kan leng law. Tining caan a laknak caan si cang ko lai. Hmasa bik ah caan ṭha caan sunglawi kan petu kan biakmi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Amen. Caan ṭha damnak kan pek i hi bantukin amah thangṭhatnak caan ṭha an pekmi hi amah thawng in a si, amah nih a kan dawt tuk ruang a si timi te kha van chim ta duhmi ka si. Na Bible ca kaa thimmi ka van rel lai kan zaten aa kengmi kan Bible ca aa kengmi kan tlawm ngai, keimah zong kaa keng lo, phone tu khan van kau hna usih rua te. Luk a ngan pahnih a hme pakhat in pakulnak tiang kha sau nawn ti kan rel lai i a chimtu kha tawi khawh deuh in kan van chuah te lai. Pathian kan thangṭhat ngai ko sinatein Christmas caan a van dih tikah Pathian thangṭhatnak ah chuak ti loin amah Pathian bia he hawikomhnak hmang ti loin kanmah duhning paoh in kan tlong len, kanmah duhnak poah in kal lengmi kha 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 Christmas Khrihfa cu kan si. Zei he dah kan i lawh ti si ahcun uico vok he khin kan i lo co. Uico le vok nan Christmas la hin ngaih tuk ve saruh le meh pawl ṭhing ei ah khan mu an rak chuak rul ve ko. Tuzan lei kan ei hna kha uico zong an um, vok zong an um, ar zong an um. I kha kha mi cheukhat cu Christmas Khrihfa Christmas lawnglawng ah Pathian thei i Pathian sinah lawmhnak bia chimmi kan tampi. Cun a pahnihnak cu zeidah a si ti si ahcun Sunday Khrihfa, Pathian ni Khrihfa lawng. Nikhat ni in niruk ni tiang mah duhmi paoh tuah, mah duhmi paoh chim, mah duhnak paoh a kal i Sunday te lawnglawng ah Pathian thangṭhat. Sunday lawnglawng ah Pathian he hawikomhnak ngei. Nikhat in niruk tiang ah Pathian he hawikomhnak, hawikomhnak zeihmanh ngei ti lomi kha Sunday Khrihfa cu kan si. Ṭam khi full time rian a ṭuan lengmangmi cu part time Khrihfa cu zeitindah kan tei khawh lai. Sunday caan te lawngah Pathian kan thangṭhat. Kum khat ah voikhat Christmas caan te lawngah Pathian he hawikomhnak kan ser si ahcun zeitin hmanh in hi kan ralpa fa si hna usih law nikhat ni ni sarih ni tiang Pathian he kan hmuh khawhmi kha si. Naite zong ah Hakha ah cycle in motor aa ṭaih i a thimi an um. A zan ah motor an accident i minung panga an thi ṭhan. Kale lei zong ah Salem Baptist Church i an piano tumtu pa cycle in Tidim pa in a ṭaih i a thi ti kha nan theih ciomi kha si. Naite ni zan ti ni taktak kha si. Zuat lei zong ah Nakin kan tong zan tiang saduh kan thah ning bantuk tein tlamtling tein a kan hmantertu Pathian kan Pa kan dawtnak le kan Bawipa Jesuh Khrih a velngeih a zaangfahnak le Thiang Thlarau thluachuah hnangam deih lamhruainak cu tuzan ah hika hmun ah ran Bawipa thangṭhattu kan nih vialte kan dihlak te cungah le Pu Chan Uk le a chungkhar chungkhat rualchan vialte cungah zeitik hmanh ah dongcat lo tein hmun camcin ko seh. Amen. An.